Bơni abih bang ƀing ƀôn sang, gơmơi kiăng rơtlê biă kơ ană ƀôn sang, tui duah tơña kơ bruă, met wa ayŏng adơi plơi pla đưm đă hlâo dih sem truh ră anai. Yua hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ur krao, lĕ tơlơi kuh kâo. Anŭn anai sui thun jŭn blan truh ră anai lĕ ta ƀu thâo jing bruă ôh. Mrô sa mă mơ̆ng thun 2001, ta thâo mă anai ñu pơmĭn dih, wơ̆t, tơpul dih, tơpul anai đưm đă hlâo dih sa đă lian đôč. Yua anŭn sa đă lian, đưm đă hlâo dih lĕ ñu hmâo sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Rơnŭk ơi khua Viêm Thông kơ kơsô dŏ hơdip hlâo dih. Anŭn tơlơi ur krao, hiư̆m pă lĕ, ur krao rơsa kiăng tơlơi rơnŭk rơnua đôč, ngai. Čih kiăng mơnuih ƀôn sang ta kơ mŭt lĕ ngai. Anŭn tơlơi ur krao rĭm pul, ayŏng adơi ƀôn sang Dêga ta lĕ, hlâo dih, dŏ anai čar Mi dih. Mă đuaĭ ƀing đuaĭ mơ̆ng thun 2001. Ñu ur krao ƀơi anih, ƀơi Washington DC. Hiư̆m pă ñu ur, ur freedom, freedom, kiăng rơngai, rơngai. Anŭn mơ̆ng anŭn tŭm djuai ania. Djuai ania tơpul gah Campuchia, lĕ Khmer Krom, lĕ dơ̆ng Dêga ta pô. Thun blan anŭn. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ ñu ur hmâo rup rơnŭk anŭn lĕ jing ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh. Đưm dih lĕ ur lĕ, ur kơnơ̆ng čih ƀăng rôn. Djă sĭt gru, ur krao đôč yơh. Lĕ rup tui rơnŭk ta anai ƀu hmâo ôh. Yua rơnŭk đưm dih lĕ, ta ƀu lĕ ôh, kơ tơlơi rup. Mă čŭp hơi mă kuai kăn hmâo lĕ mơ̆n. Lĕ rup hơi mơit, ƀu djơ̆ mơit tui rơnŭk ta anai, mơit mơ̆ng điện thoại, mơ̆ng sơkơ̆n anai dih, mơit lĕ mơit mơ̆ng bưu điện, đưm dih mơ̆n wa. Ñu ka ƀu hmâo phổ biến ôh, ka ƀu pơngač mơsĕ anai ôh. Anai pă anai, anai rơmă pơit ƀơi kiăng, pơit rup mă ƀơi bưu điện ôh, pơit mơ̆ng asăp đôč. Lĕ tơm pơit điện thoại, ih tui ñu scan ƀôdah photo. Tui hlơi ih kiăng. Anŭn rơnŭk anai. Anŭn rơnŭk đưm dih rơnŭk anai lĕ pha ria. Anŭn anai ayŏng adơi ta rŏ ruai, hiư̆m ñu ur đưm lĕ, anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video. Ƀing rơnŭk prăp met ur krao thun 2001, lĕ thun 2004. Anih čar tač rơngiao, tơpul sang jơnum, Viêm Thông kơ kơsô, djă rơnŭk hlâo dih. Ñu ur, ñu ur. Mơi brơi ih lăng biă video ƀơi lŏn anai. Yua freedom, freedom. Lăng yơh. Anŭn mơi ƀai ƀơi yơh, tơlơi ur krao hăng tơlơi mơthưr. Kiăng rơnŭk Mi thâo klă, rơnŭk anai lĕ jing rơnŭk anai lĕ tơlơi yôm phăn kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ sa đă lian đôč. Tơl lu či biă mă thâo anai, djai hiư̆m pă ƀuh, ƀuh mă pô lĕ ngă ƀuh. Rơnŭk biă mă thâo anai ƀuh sem gru, mơnuih mơ̆, pôl mơ̆, djăp, ñu ƀang. Ñu ur bit. Lĕ jing čre đe pơnar, ñu ur bit kiăng hmâo tơlơi rơngai ană lŏn čar Dêga. Samơ̆ ñu rŭng ñu pơkah dong pă tơbiă mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng ngăn. Yua ngăn kơ ngăn sang jơnum. Ngăn kơ tơlơi prăp met tơlơi sang jơnum. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh, lĕ dong kiăng đe pơtlon biă mă thâo djai hĭ. Jing ră anai ƀu hmâo, ta ƀu hmâo pơdŏng bruă. Ƀu tơdah ñu ur kơ anai, anai hmâo ur kơ ñu ta anai, ñu ur kơ Kur. Tơdah rơnŭk anai ih lăng sa ai sa pran jua mă yua kơ ta, ta pơat. Tơdah mơ̆ng hlâo truh anai, nanao anai, anai ñu ta hmâo lu sui ôh. Ta ñu yua tlah kơđi ta ƀôn sang Dêga. Anŭn tơ ñu nao anŭn ur video anai hmâo 20 mơnit. Anai yơh lĕ. Tơlơi ur krao anai. Video anai video rơnŭk hlâo mơ̆n wa, ƀing ih anăm čŭk čơlan ôh, rơnŭk sui laih video mă mơ̆ng thun 2001 dih. Video anai. Wơ̆t, Khmer Krom, sa hlak kơ Khmer Krom dih. Lĕ hlak kơ Dêga ta. Hlâo dih kiăng pơkăl. Hăng na, kă. Lĕ hăng kă. Hlak kơ anai lĕ, hlak kơ jing hlak kơ sang jơnum. Rơngiă, Yuan iâu khẩu hiệu. Sang jơnum kơ. Anŭn kiăng pơkăl dih. Tŏng anai jing, anai. Tăm rơnŭk đưm dih lĕ tăm, Khmer Krom. Yua tơlơi, Campuchia mơ̆n. Sang Kông Si hlâo dih. Tơ hmâo kơtang biă tơ djă bruă đưm đă hlâo dua. anai lĕ. Anai, anai, črê anai, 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 dah anai. Yun Suang tăm. Kiăng anai, phi dơm anai, kiăng lĕ ngeh anai đôč či Yuan anai kiăng hil mơ̆n. Tơlơi rơngai, tơlơi rơngai. Tơdah tơlơi ta lăng video ta ƀuh yơh, kơ tơlơi anŭn ur krao hiư̆m pă lĕ. Tơlơi ur krao anai. Lĕ ta hiư̆m pă, kơ tŭ yua ană ƀôn sang Dega ta čang rơmang. Anŭn tŏ ƀơi rơnŭk anai tơ ñu, tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa khŏm dŏ tơlơi sa ai sa pran jua lĕ jing tuh ngăn ƀơi kơ čar Kur. Lĕ dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ, yua dah hmâo rơnŭk hlâo tơ wia mơthom hăng săm si mă tơngan bit. Lĕ dơ̆ng hiư̆m ƀơi tơlơi čưh ƀơi anih Kampuchia anŭn pŏk tơlơi tị nạn ƀơi anŭn. Samơ̆ truh ră anai ta ƀuh hiư̆m ƀơi, jing hmâo mơ̆ tơlơi tị nạn hmâo tah. Lĕ dơ̆ng hmâo ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta lĕ ƀu lui mă lŏn čar tơpơngư tơ dih, kiăng sut đơi Yuan, kiăng nao mă lŏn čar ta ƀơi Kur tơ. Hơnai sang Hun Sen, sang Hun Sen, Hun Sen hơnai hmâo kẻ thù tơ ñu. Lĕ dơ̆ng Hun Sen hơnai lĕ ƀu brơi ană ƀôn sang Dega lĕ ană ƀôn anŭn tah. Yua lĕ mơ̆ hing kiăng mă lŏn Kampuchia. Anŭn ta. Rơnŭk anai nao kao anai, rơnŭk hlâo anai nao jing anai. Ñu kao ƀu thâo ƀuh klă tơ rơnŭk brŭ brŭ thun anai nao ƀuh anai. Hun Sen ƀuh tui hiư̆m pă, ñu čưh anai. Tơlơi trại tị nạn ƀơi anih Kampuchia mơ̆n. Anai lĕ phiăn đe lĕ čre anai. Freedom Dega anai kah, freedom, freedom, yơh freedom, anŭn tleh mơ̆n anŭn ƀă. Samơ̆ ƀuh hră ñu anŭn jing kuai kơ ƀuh anŭn jing ta anŭn ƀă. Anŭn kâo ƀu thâo, ƀu thâo lĕ ih kơ̆t ih čih nội dung anŭn, ayŏng adơi anŭn čih nội dung. Samơ̆ tơlơi hiăp ta hmư̆ lĕ kiăng tự do đôč. Samơ̆ tự do hiư̆m ƀơi lĕ, anŭn ta kah ƀuh video anŭn rup. Ƀu hmâo ƀuh hră thâo đôč ta jing. Ƀuh hră anŭn yua ñu ta đôč. Anai mơi pô mă tơlơi pơhing lĕ mơi sem lăng abih bang bruă, hiư̆m pă lĕ, rơnŭk wia mơthom dŏ hơdip, lĕ rơnŭk wia mơthom ñu djai laih. Pơ rơnŭk ƀing tơpul mă bruă phrâo anai hiư̆m pă ta ƀuh. Anai mơi Yuan yua sŏn lŏm. Pô ƀơi thâo khăp ƀôn sang, pô ƀơi mă bruă phrâo ƀôn sang, pô ƀơi mă bruă ngăn, kiăng kơ ngăn đôč thâo. Ƀuh rup ƀâo anăn ƀơi dah đĭ. Ƀơi ƀuh rup ƀâo mơ̆n anŭn ƀơi mơ̆ yap ñu. Anŭn dah. Tơlơi Yun Suang hăp mă, tơlơi rơnŭk rơnua, tự do ñu anai, tự do hiư̆m ƀơi, tự do ta ƀuh lĕ mơ̆n. Dah ñu tŭ sang Hun Sen, sĕ anai mơ̆n ñu ngă, Yun Suang tŏng čing lĕ mơ̆n. Ƀuh hră anŭn ta hĭ ƀu đah anai. Čar čar anai, anai, wơ̆t Hàn Quốc, ƀuh mơ̆n anai. Indo hmâo mơ̆n anai. Laih dơ̆ng Cham hmâo mơ̆n anai. Khmer Krom hmâo mơ̆n. Ơ, krao ngă lĕ, hrơi lĕ đôč anai, ơ, krao hŏ, tơlơi hŏk ăk hrơi lĕ mĕt wa. Ƀu djơ̆ ôh krao kơ ƀôn sang. Lăng ka ƀuh ƀuh hră čih. Ok, bơni ƀôn sang khăp jing, Jrai New Free, brơi ƀuh laih, ƀiă video, mơ̆ng rơnŭk hlâo adih, kơ tơlơi yơh lĕ, brơi tơlơi ur krao kơ ană ƀôn sang Dega ta, dŏ anih čar tač rơngiao. Anŭn video anai lĕ, pô anai lĕ mă thŭn 2004, tơlơi mơthưr, laih dơ̆ng rơnŭk sang mơ̆ng si, rơnŭk Việt Nam thom dŏ hơdip adih, kơ tơlơi lĕ tổ chức kơ ñu tơlơi ur krao ñu iâu freedom, tự do. Kơ mơnuih rĭm čar kiăng hmâo tự do. Anŭn tơlơi ur ƀu djơ̆ sa Dega ta ôh, wơ̆t ƀing Khmer Krom, Cham, Indo, hmâo čar mơkăn dơ̆ng, hmâo dŭm pluh čar, kơ tơlơi anŭn yun suang, anŭn hŏk mơak ƀơi anŭn. Bơni ƀôn sang khăp ih sĭt lăng mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, ƀơi mlung đĭ, kơ tơlơi jĭt lĕ anai. Bơni tơƀă anih tơƀă plơi.